E Moloi Idris sáfe aijja bídiyor mazé nizor muk zuban hondila de yían onoráre fúnaiyum. Let's get started. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añí onottú aziya kissú social media mazé kissú onor nam loiyóre kissú hotá báir óiye, yíanolla bóliyóre añí onottú kissú introduction loitó sair, onor forisoigán sair. Toi ar kissú one zodi ke kúci asón dóile forisoi diyar mazé, ar kissú sual sáli gorá zaibou ze, faijjón né ze incállah? Incállah, faijjón ze. Tóile foila cúrut onor forisoigán dona ze. Foila cúrur modde añár forisoi óilde, añár nam Muhammod Idris. Añí ehón táki de Camp 7-ot. Ekkán doura dóra madarasar modde, alhamdulillah, añí hádim hísabe así, zimmadar hísabe así. Aziya 9 bosór foijjonto, alhamdulillah, accíl óti cúdu bana ekkán ham, madarasar taalimor befare, rati dine mehénot modde así, alhamdulillah. Muhammadullah bái zibá asé, íba onor loiyóre gúrer. Yíanor sombonde one kissú zanilé añára, duniyair manúic ókkolé onor ziníc yíanor saibálla bóli bicí tomonna gorér. One e sombonde kissú hotá hoó na ze. Yían hotá óilde zibá mastor Muhammadullah bái asé, añí honó agettú lotiyóre mastor Muhammadullah báiyore nosíni, ar hon farar yíano nozaní. RCPR or ofisor torfóttun añí RCPR or modde koumor nirafotolla, koumor cántilla, koumor bútore ekkán fosad no óibolla, koumor bútore ekkán cánti aibolla bóli rati dine RCPR hoó de íba mehénot gorédde dekíyore añí RCPR or modde haz gorí. Camp 7-or modde honó ekkán durgóthona no óibolla bóli añáttu rati dine ekkán mehénot asé. Te RCPR or torfóttu añáre ekkán hotá hoó de hondilla, onorár Camp 7-or uggúa bái, híba de asé RCPR or sombonde kissú hotá likké, post likké Facebookot. Híyan ekká gorí báile dol óiyore, híbattu ki goró? Híbar ekká dol, híbale dol ó, dol ói baade ki likké de híyan ekká gorí híbattu fusár gorí só. Ar yátoba yían de asé ar hono leká de fusár gorí só. Hén hoiyóre ar añáre de asé lombor uggúa diyé, añí lombor uggúare báiyore kol maijjí. Kol mariyóre ziín onorá reketor modde hotá fúinno, hé mutabek añí hotá hoiyí, hotá hoói baade bái de asé añálla ki nogoré. Mane eskulor modde zamela modde asé hoiyé, eskulot sóori asé hoiyé, hás gorí eskulot tákile honó kintu manúic háli nofá, kintu sóori ma háli nofá hísabe bái añálla dol ói nofaré. Dol ói nofarar añí de asé zibá hédmadi Jafor asé, A block, Camp 7, A blockor. Hédmadi Jaforore kol maijjí. Hédmadi Jaforore hoóidde hondilla, endilla uggúa mastor Mahamudullah bái bóli hoór, añí ehón nam fusár goijjí, ehón hotá yó hoiyí, bái uore añálla dol óibolla hoór, bái uore dola noór. Bái uore tu asé eskul asé bóle. Te añáttu hámaká hom az hom híba aái nofaillé yó, añáttu nize baze zai óile yó báile dol ówa forer. Te one ekká añáre dola gorí di faribá né, en hoiyóre ar hédmadi Jafore hoódde, incállah uzur fariyum, one aiyón. Añí hé Kutufalong bazarot. Kutufalong bazarottu hé bóli aiyóre hédmadi Jaforore dol ói. Hédmadi Jafore yó loppe baade, hédmadi Jafore mastor Mahamudullah kol maijjí. Mastor Mahamudullah híya yó ki noór, mane añáttu zamela eskul asé, aái nofaijjum hoór. Te hédmadi Jafore hoódde añí, mane eskulot dháka aiccí, ebbe duan, eskulot dháka ziyán duan asé, ammá aiccí, hé ammá dá afor de uzur aiccí. Aiccí héndilla óile tóile añí aiyír. Hé hoiyóre mastor Mahamudullah bái aiccé, añára híyat giyí ekkán duanot boiccí, eskulor fíçottú ekkán duan asé. E duan híyanor modde Camp 7 A blockor 32 zon, 40 zon foijjonto manúic óibo, tará yó asé. Híyan modde añí Mahamudullah báire musa goijjí. Musa gorí Mahamudullah báire hoódde hondilla, bái, one ekkán bóle Facebookor modde ki leká likkó, híyan to añí ki likkó yían nize yó nozaní, ar híyan ekká gorí lekágán sai na, one ki likkó de yían. Híyan hoiyé báiye fusár goijjé ar báiye hoódde añí to héndilla RCPR or sombonde uldha to honó ekkán sis nolikílam. Híyan to hén hoiyé de noó. Accá, añí hoóidde buzabuzir modde búl óit fare, ekká ki likkó de añí maáni sai na. Hén hoiyóre ar maáni buzá dedde maáni hodún manúic kézoiya boniyaré endilla januar maáni giya ókkol soroiya dóil, fisóttu hodún kézoiya, hodún fisé aga durura, endilla ekkán sis añí hodún mesal boyan goijjí de hoiyé. Te mastor Mahamudullar hotá loiyóre, fus híyan loiyóre ekkán mesal boyan goijjí hono ekkán cóñço sis. Añáttu laiggé de foila dhoóñr ekkán sis buli mone goijjí. Zettót mazé mastor Mahamudullah báile añí dol ói, añí héttu buzí farí de sis híyan bicí ekkán cóñço sis. Te añí báiyore, mastor Mahamudullah báiyore engori nise fisi loi, accá thík asé bái, zehón RCPR hoó de íba age kemfor modde one zano. Añára raite gúm zai no fari, raite dine. Ar añáttu nizottú dó kemfo sári ar age zaga foijjé de hén mosola ókkol óiye. Héndilla ocánti kemfor modde guzorgiyé. Ehón tok ki nizor bafor janazar modde fua ai no fare. Fuar janazar modde baf ai no fare. Yián duniya agor zane. Ar hás gorí añárar hoto boro boro alem ulama ókkol, ar añárar hoto boro boro mastor ókkol, hoto siyasatdan ókkol, e kemfor zobinottú céc ói giyé goi. Hondilla ocánti guzorgiyé. Hé ocánti haron ehón nizam óiye dé, sirif RCPR or mehénotor zoriya. Ar RCPR or cúrur modde tamam ulama, imam sáb ókkol ar mastor ókkol beggúne ki goijjíl? Support goijjíl, yián kemfor nirafottalla. Te añí hoóidde bái, RCPR hoó de raite dine bicí mehénot gorér, añára yó yiánor modde support gorí ar añára mehénot gorír, ekká gorí uggwá murubbi sombonde endilla goillé behétor no óibo, no goijjó, ekká gorí onek fusa hári félaiyo na. Hén hoiyóre ar manúic beggúnor muúntu báiye hoódde thík asé, añí hári félai, endilla ocubida ki asé? Hén hoiyóre mamala fúrai giyé goi. E dururi mosola ya. Ji, one loi de Mahamudullah bái loi re hotá hoiyó de iín, Hotókkal óiye dé, yián onottú zana asé né? 2025, 11 mac, Disembor, aññí báile hotá hoiyí dé. E foijjonto 5 mac, 5.5 mac, tokoriban e dur foijjonto óra. Yián 5 mac, 5.5 macor agor mosola. Toi ar mosola yián óiye dé hoté yián hoilé dé, yián táke aññí Mahadullah báile hotá hoiyí dé yián zodi sek gorí sa, mobáilot, ehón Mahadullah bái ze mobáilottú hotá iín uçí aiyér. Mobáil híba bandí tarík leká asé. Aññí hotá hoóñttu hoiyí dé, dola hoóñttu hoiyí dé, sompurno bistarito hísabe 5 mac, 5.5 macor agor mosola yián, rekét yián. Hone aijja hailla mosola cis yián no. Ji, ji. Mor báiyain ókkol, ibá óiye dé RCPR or andare ham goré dé uggúa Moloi Idris, zibáye niki Mahamudullah báiyore dómki diye buli hoiyóre ze uggúa video record goijjé, híba ariya. Kintu mabala yián ehónor no, mabala yián 2025-or 11 macor, yián to aró 4-5 mac agor mabala. Tóile aijja kiyólla uçí aiccé? Añárattún saá foredde yián no, añárattún saá foredde Moloi sáb ibár hotá hoddúr sóiyi, hoddúr golot. Tuáñra kessú báfi soó. Moloi sáb ibár hotá ziín hoiyé, ín dase lojik asé. Íinoré luwa za hotá ín. Aññí aijja Moloi sábor héçe hottú no, RCPR or héçe hottú no, buzón né? RCPR yó kemor mazé manúic ókkolóre awaz dede, hítararé dómki dede asé. Toi kintu mabala yiánot Moloi ibár torfóttun gollot nái. Moloi ibáye uggúa bái hísafe zaiyóre dolo óiye dé. Yiánor mazé kessú gollot nái. Honókkan mabala óile afosor mazé milaiyóre dase settle goríbolla saiyé dé bou. Toi endilla buzá zar. Toi Moloi ibáye ziín hotá hoiyé, hotá hínor mazé lojik asé dé dahá giyé. Aññí Moloi ibár side loidde no, lojik asé. Toi báiyain ókkol, yián be aññí onoráre buzáibolla saiyí, ar hakikot Moloi sáb ibár muk zuban onoráre fúnaibolla saiyí. Tóile onorá hakikotoré buzí faribólla. Toi mabala yián dase ekkán gura mabala. Toi mabala yiánoré bodda gorá giyé dé. Bodda gorá giyé dé kiyólla, híin ó oinno areggúa video mazé aññí hoiyúm. Kiyólla yián ehón video lamba ói zargói dé tolla lamba gorí no hoiyúm. Tóile durbe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.